Házar házar dua. One mati aiccó de yíano beci cúkuriya, buijjó né? Añár dilgán hondilla óiye de, óite gele one mati aiccó hondilla kúci óiye de, buijjó né? Házar házar dua, one kiyólla házar házar dua, buijjó né? One maincóre soódde, one maincóre dhoóñr cóñço, dhoóñr cóñço forók no goródde yíanolla ki aijja koum oddo koum yían forók no goródde yíanolla buli Allaye onor dilor mazé ki, iye ki rahámot diyé, sámne aró ki rahámot dibolla ki Allar hañsé magi. Salam, cúkuriya. Aijgori añáttu dhoóñr cóñço nái, añí bekkúnor bái no ni. Eçé ehón dua diyé de, beci maincé añáre message de ettó há. Hodún gail der, hodún asé, cúndor buz diya yer. Étalla uá, hari dhor lage de uá, boro gorí message sailé honó gail der na honó. Yíanolla buli giya goijjé de, deri óiye de. Ezzone dua goijjó na bái, incállah. Goddó, gail der de ítara honó hóraf no hoó, ítara Allaye buz dibolla dua gorí añí. Toi kintu añáre beci hodún ocánti goijjé, añí sai de añár koumor bálai, koum beci age zaiyóre beci luksanot foitto de, yíanolla buli koumor uciyar gorí di, kintu koumottún añáre tarif gorá foitto de. Nur Kamal añáre sóro boro uciyar gorí di de, gom óiye kiyóne. Añí toré first warning dir, buijjó né? Toré honó minare, honó sultanir fuaye toré basai rakí no faribó no. Tui añárar koum, toré honókkan goijjé, toré honókkiya gailali goijjé óile añárattú furibó de, buijjós? Añára bidec zun asé, un beggúne ki gorí de, añárar koum honnán cánti óibo, añárar koum honnán mazé ki duk far. Yián be añára saidde. Tuáñra ulda, añárar koumolla, añára zune modot gorí, híinolla tuáñra ulda video banor, e?